Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ki he pongipongi Mōnite, ʻaho 21 e māhina ko ia ko Sepitema. Fakatauange ʻoku ʻalomālie pē e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Ko ʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni, toʻo ia pē mei he Kosipeli naʻe hiki ʻe Mātiu, vahe hono 24, te u kamata lau mei he veesi hono 37 ki hono 39. Mātiu, vahe 24, 37 ki he veesi hono 39. ʻOku pehē hono fakalea: Kae hangē ko e ngaahi ʻaho ʻo Noa, ʻe pehē pē foki ʻa e haʻu ʻa e Foha ko ia ʻo e Tangata. He koeʻuhi ʻi he ngaahi ʻaho naʻe muʻomuʻa ʻi he lōmaki, naʻa nau kai mo inu mo mali, mo foaki ke fakamaʻu, ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe hū ai ʻa Noa ki he vaka. Pea naʻe ʻikai te nau ʻamanaki mo ʻene hoko mai e vai lahi, ʻo ʻave ʻa kinautolu kotoa pē, ʻe pehē pē ʻa e haʻu foki ʻa e Foha ko ia ʻo e Tangata. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni ʻoku pehē hono fakalea: Ngāue ʻaonga ʻaki ho faingamālie, ʻoua te ke vaʻinga ʻaki. Kau toe fakaongo fakaʻosi atu. Ngāue ʻaonga ʻaki ho faingamālie, ʻoua te ke vaʻinga ʻaki. Ko e talanoa mālie eni ʻoku ngāueʻaki ʻe Mātiu heʻene Kosipeli. Manatuʻi naʻa ku lave atu ki ai ʻi he uike ko ia kuo ʻosi, ko Mātiu vahe 24, Maʻake 13, Luke vahe hono 21, ʻoku nau talanoa kotoa ki he ngaahi fakaʻilonga pe ko e ngaahi signs ʻo e ngaahi ʻaho fakaʻosi pea mo e vave ko ia e toe foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. Manatuʻi naʻa ku lave atu ʻi he uike ko ia kuo ʻosi, ʻoku tau lolotonga moʻui ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi. ʻOku tau lolotonga moʻui ʻi he Sepitema eni ʻo e 2015, ʻoku tau moʻui he foʻi vahaʻa taimi, fakatatau pea mo e polokalama ko ia ʻa e ʻOtua. Manatuʻi ʻoku ʻi ai hoʻo polokalama, pea ʻoku ʻi ai pea mo hoʻo fokotuʻutuʻu. Kapau te u vakai ki hoʻo diary, kuo ʻosi ʻi ai hoʻo faʻahinga polokalama, māhina ni, siʻi ʻOkatopa, Nōvema, taʻu ni, taʻu foʻou, kuo ʻosi ʻi ai hoʻo polokalama. Ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai mo ʻene polokalama. Pea ʻikai ke fai ia ki hoʻo polokalama, kae fai ia ki he polokalama ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e polokalama ʻa e ʻOtua eni, ʻa eni ʻoku ou talanoa atu ki ai he ʻaho ni, ʻoku tau moʻui he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Pea ʻoku vave ʻaupito ke toe foki mai ʻa Sīsū, ʻoku tau ʻamanaki atu ki he foki ʻangaua mai ʻa Sīsū ʻi he rapture, pe ko e punakaki, pe ko e maʻu hake. Ko e fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Mātiu heni, ʻoku pehē, fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Mātiu, ʻoku pehē ʻe Sīsū, ko e ngaahi ʻaho ko ē ʻe foki mai ai, ʻene foki ʻangaua mai, ʻe hangē tofu pē ko e ngaahi ʻaho ko ia ʻo Noa. Sai, kapau leva ko e ngaahi ʻaho ko ē ʻo Noa ʻoku ne hanga ʻo fakatauhoa ki ai ʻa e ʻaho ko ē ʻene foki ʻangaua mai, te tau foki leva ki he Fuakava Motuʻa ʻo lau ʻa Sēnesi vahe 6, vahe 7 mo e vahe 8. ʻOku ne ʻomai ai e foʻi fakamatala ki he ngaahi ʻaho ko ia ʻo Noa. Talamai ʻe Mātiu heni, pehē ʻe Sīsū, ko e ʻaho ko ē ʻene foki ʻangaua mai, ʻe hangē tofu pē ko e meʻa naʻe hoko ʻi he ʻaho ko ia ʻo Noa. Fanongo mai kau lau atu kiate koe ʻa e veesi ko ia ʻa hono 38 mo e 39, ʻoku ne fakamatalaʻi mai. ʻA ia tau pehē pē ʻoku hanga ʻe Mātiu ʻo highlight mai ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko ʻia Sēnesi 6, 7 pea mo e 8. Pea ko e highlight ʻoku pehē ni veesi hono 38, Mātiu 24. He koeʻuhi he ngaahi ʻaho ko ia naʻe muʻomuʻa ʻi he lōmaki, naʻa nau kai mo inu, fakatokangaʻi ange, kai mo inu, mo mali, ko e mali, mo foaki ke fakamaʻu, ʻa ia ko e engagement, ʻa ia ko e fakamaʻu, ʻo aʻu ai pē ki he ʻaho naʻe hū ai ʻa Noa ki he vaka. 39 ʻoku pehē: Pea naʻe ʻikai te nau ʻamanaki pea mo ʻene hoko mai e vai lahi ʻo ʻave ʻa kinautolu kotoa pē, ʻe pehē pē ʻa e haʻu foki ʻa e Foha ko ia ʻo e Tangata. Kiʻi fakatokangaʻi ange, sio ange ʻa koe, ʻi he ʻaho ko ia ʻo Noa, Sēnesi 6, 7 mo e 8, talamai naʻa nau kai mo inu, naʻa nau mali, naʻa nau fakamaʻu. ʻO aʻu pē ki he ʻaho naʻe hū ʻa Noa ki he vaka, ki he ʻaʻake, pea tāpuni e matapā, mo hoko mai ʻa e lōmaki ʻosi. Pea pehē leva ʻe Sīsū, ʻe pehē tofu pē ʻa e ʻaho ko ia ʻo ʻene foki ʻangaua mai. ʻA ia ko e foʻi fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Mātiu heni, ʻa ia ko e nōmolo pē eni ia ʻo e meʻa fakaʻaho. ʻA ia ko ʻenau ʻā hake pē ʻo breakfast, kai mo inu, lunch pea mo e dinner, pea nau mali, fakamaʻu ke mali. ʻA ia ko e nōmolo, hangē pē ko e nōmolo ko ē, ʻa ia ko e ʻapongipongi ʻalu ki he ngāue, foki mai ʻalu kalapu, ʻalu sio faiva, night club, ʻalu ki he lotu, ko e hā pē, ko e hā e meʻa nōmolo ko ē ʻoku fai he ʻaho. Mōnite, Tūsite, ʻosi uike ko ia hoko mai, ko e meʻa nōmolo pē ʻoku fai. Ka ke fakatokangaʻi, taimi tatau he tafaʻaki ko ē ʻe taha, ʻoku ʻosi maau e ʻaʻake ʻa hono langa, pea hū ʻa Noa ki ai mo e fanga monumanu, pea tāpuni ʻe he ʻOtua ʻa e matapā, pea hoko mai ʻa e lōmaki. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Mātiu e foʻi fakalea ko eni. ʻA ia ko e nōmolo pē eni ia e moʻui. Hangē pē ko ʻetau fakakaukau ke tau ʻā hake ʻapongipongi, hoko atu e ngāue mo ʻetau ngaahi palani ʻapongipongi, mo e toenga e uike ni. ʻIkai ke tau teitei misi ʻe tautolu ia, ko e ʻaho fakaʻosi eni ia, ko e foʻi mōmeniti fakaʻosi eni ia. Manatuʻi naʻe ʻikai ke nau ʻilo, ʻalu pē taimi mo ʻene panaki mo ʻene ofi atu ko ia, ke hoko mai ko ē ʻa e lōmaki. Ka ko e nōmolo pē eni ʻa ʻenau moʻui. Manatuʻi foki ʻoku pehē ʻe Pita, ʻe hoko mai ʻa e fokiʻanga mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ʻe hangē ko e kaihaʻa he tuʻuapō. ʻOku ke laveʻi pē ʻa e tokotaha kaihaʻa, ʻoku ʻikai ke fanongonongo ke pehē mai, teuteu ʻapō, ko e taimi 12 ʻapō te u ʻalu atu ai ʻo kaihaʻasi mai ʻa e koloa mo homou ʻapi. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke fanongonongo. ʻOku haʻu e tokotaha kaihaʻa he foʻi vahaʻa taimi ʻoku ʻikai ke fai ha ʻamanaki ia ki ai. Pea ko ʻene fokiʻanga mai, ko e taha e ngaahi palopalema ʻoku tau fetapa pea mo ia, ʻoku tokolahi e niʻihi ʻoku nau palōfisaiʻi e foʻi ʻaho ko ē foki mai ʻa Sīsū. ʻOsi tala mai ko e ʻaho meʻa, ʻaho māhina meʻa, taha, he taʻu meʻa. Pea ko hono moʻoni ʻoku hala, ʻoku hala kotoa ia, hala kātoa. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ha taimi ia heni. Ko e meʻa ʻoku ʻasi ai ʻia Mātiu 24, ʻa e mahuʻinga ʻetau leʻo, mo ʻetau mateuteu, ʻaho ʻe 7 houa ʻe 24. He ko ʻene hoko mai hangē pē ko e ʻaho ko ē ʻo Noa, naʻe hoko mai ko ē ʻa e vai, naʻe ʻikai ha taha ʻe ʻamanaki ia ki ai. Naʻe hoko fakatuʻupakē mai, ka ko e mahuʻinga ko ia ʻenau mateuteu. Kae kehe, naʻe malanga ʻa Noa, naʻe malanga ʻa Noa ʻi hono ʻaho, mou fakatomala pea mou tafoki. Naʻe ʻikai pē ke tui ha taha, ʻe hoko mai e lōmaki, pehē ʻe Sihova Fakaʻaua, naʻe ʻikai pē ke tui ha taha. Pea ko hono ʻuhinga, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau tui ai, he naʻe teʻeki ke tō ha ʻuha ia ki he fonua. Ko e taimi ko ē naʻe fakatupu ai ʻe he ʻOtua ʻa e ʻunivēsi ko eni, mo e māmani ko eni, naʻe teʻeki ke tō ha ʻuha ia. Ko e meʻa ko ē naʻa ne hanga fuʻifuʻi ko ia ʻa e ʻunivēsi, ko e vaivao, ʻa ia ko e tohi Sēnesi vahe 2, pea ko e veesi ia hono 6. ʻA ia ko e vaivao, ʻuhinga ia ko e hahau. ʻA ia ko e fetaulaki ʻa e ʻea māfana ko ia ʻo e ʻaho pea mo e ʻea momoko ko ia ʻo e poʻuli, pea na fanauʻi e foʻi hahau. Pea ko e hahau ko ia, ko ia e vai naʻa ne fuʻifuʻi ko ia ʻa e ʻunivēsi ko eni. Ko e taimi ko ē naʻe hoko ai e lōmaki ʻia Sēnesi vahe 6, 7 mo e 8, ko e toki fuofua taimi ia ke toki tō ai ha ʻuha ki māmani. Ko e taimi ko ē naʻe malanga ai ko ē ʻa Noa ko ē ki he fuʻu kakai. Pea ne malanga, mou fakatomala pea mou tafoki. He ko e ʻuhinga ʻe hoko mai e lōmaki, kuo aʻu hake ʻa hoʻomou ngaahi hia, ngaahi kovi ki he ʻOtua. Naʻa nau kata nautolu mo nau manako nautolu pē, mahalo ko e motuʻa, mahalo kuo motu e maumau e foʻi mīsini, pe kuo maumau e tapili, pe kuo ʻi ai ha meʻa kuo hoko ki hono ʻatamai, pe ko e hā ha faʻahinga manuki naʻa nau fai. Ko hono moʻoni naʻe teʻeki ke aʻusia ha taha ia, naʻe teʻeki ke sio ha taha ia, pea teʻeki ke aʻusia ha taha ia ha ʻuha. Mou manatuʻi maʻu pē ʻoku faʻa faingofua ke tau tui ki ha meʻa, kapau naʻa ke ʻosi sio ai, kapau naʻa ke ʻosi aʻusia. Ka ko e ʻuhinga naʻe teʻeki ke nau sio ha ʻuha, mo ha lōmaki, mo ha lōvai, pea teʻeki ke nau aʻusia, ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻikai ia ke nau teitei tui, naʻa nau pehē ko e foʻi talanoa, ko e foʻi fananga pē. Ka ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo mahinoʻi, ko e lea ko ē ʻa Noa, ʻoku ʻikai ko ha lea ʻa Noa, ʻa Noa pē. Ka ko Noa ko e fakahoko ʻa e lea ʻa e ʻOtua. Pea kapau ko e lea ʻa e ʻOtua, kuo pau pē ke hoko ia. Heʻikai fai ki hoʻo lau, heʻikai fai ki heʻeku lau. ʻE fai kotoa ki he lau ko ia ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pe te ke tui ki ai pe ʻikai. ʻOku ʻikai ko ha palopalema ia, ʻe kei hoko pē meʻa ia ʻoku palani ki ai ʻa e ʻOtua. Kuo pau pē ke hoko ia. Pe kuo ke ʻosi sio he meʻa ko ia pe ʻikai. Pe kuo ke ʻosi aʻusia e meʻa ko ia ʻi hoʻo experience. ʻOku ʻikai ko ha palopalema ia. Ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ki he fokiʻanga ua mai ʻa Sīsū pea mo e maʻu hake, pea mo e punakaki. ʻOku pehē mai e tokolahi ia, siʻi, ko e talu ʻetau fanongo mei ʻanefē, talanoa pē fokiʻanga ua mai ʻa Sīsū mo e maʻu hake mo e punakaki. ʻE lava fēfē nai ke hoko e meʻa ko ia. Tatau ai pē pe ʻoku ke tui ki ai pe ʻikai, tatau ai pē pe ʻoku ke ʻosi sio ai pe ʻikai, tatau ai pē pe ʻoku ke ʻosi aʻusia ai pe ʻikai, ʻoku ʻikai ko ha palopalema ia. ʻE kei hoko pē ʻa e palani ia, pea mo e fokotuʻutuʻu ko ia ʻa e ʻOtua. Tuku kau kiʻi fehuʻi atu kiate koe. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko ia ʻi he kuonga ʻo Noa. Ko hai naʻe moʻoni, ko hai naʻe moʻoni, naʻe hoko pe naʻe hoko ha lōmaki pe ʻikai. ʻIo, ʻi hoʻo lau ko ē ʻa Sēnesi 6 mo e 7 mo e 8, naʻe hoko mai e lōmaki. ʻA ia ko e kakai ko ē naʻa nau mate, naʻa nau taʻetui kinautolu ia, he naʻe teʻeki ke nau sio ki he meʻa ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻaʻaku, pe ʻoku tatau ai pē pe naʻa ke ʻosi sio ai pe ʻikai, pe naʻa ke ʻi ai haʻo aʻusia ki ai. ʻE hoko pē meʻa ia ko ē fakatatau pea mo e palani ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ne hanga ʻi hoʻo taʻetui, mo taʻeaʻusia, ke ne uesia e palani ʻa e ʻOtua. Pea ko e talanoa ko ē ʻoku tau moʻui ko ē he ngaahi ʻaho fakaʻosi pea mo e vave foki mai ʻa Sīsū, ʻi he polokalama hoko ʻa e ʻOtua ko e punakaki pe ko e maʻu hake. Ko ʻene foki mai ke toʻo hake ʻa e kakai, kuo nau ʻosi fakatomala, tali ʻa Sīsū ko honau ʻEiki pea mo honau Fakamoʻui. Pe te ke tui ki ai pe ʻikai, ʻoku ʻikai ko ha palopalema ia ʻi he ʻao ko ia ʻo e ʻOtua. Kae kehe, naʻe ngaohi ʻe Noa ʻa e fuʻu ʻaʻake. Pea nau hū kātoa ki ai. Kapau te ke toki lau mālie, vahe 6, 7 mo e 8. Talamai, he hū ko ē ʻa Noa pea mo e fanga monumanu ki loto, naʻe ava e matapā ia ʻo e ʻaʻake ʻaho ʻe fitu. Pea ko e ʻuhinga ʻene ava, kapau te ha tau feʻauhi ke hū pea ke hū. Pea ko e ʻuhinga ia e kaveinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Puke ho faingamālie. Ngāue ʻaonga ʻaki ho faingamālie. ʻO muʻa te ke vaʻinga. ʻOku kei ava e matapā e kelesi ʻa e ʻOtua. ʻOku kei ava e matapā ʻo e ʻaʻake ko eni. Pea ʻoku fakaafe atu ki he tonga pea mo e tokelau. Haʻu, haʻu ʻo hū. He ʻikai ke toe ha feituʻu malu ia kiate koe he taimi ʻo e lōmaki ko e ʻaʻake pē. He ʻikai ke toe ha feituʻu malu ia ki hoʻo moʻui ka ko e haʻu pē ki he kolosi. Ko e haʻu pē kia Sīsū Kalaisi. Ko ia e feituʻu malu ki hoʻo moʻui, te ne fakahaofi koe he ngaahi meʻa ʻoku tau ʻunu atu. Ko e ʻunu atu ʻa māmani ke fehangahangai pea mo e fakamamahi lahi. ʻE ʻunu atu ki he meʻa ʻoku toe kovi ange, ʻoku ke ʻosi meaʻi pē ʻa e niusi mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko ʻi he ISIS, pea e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani he ʻaho ni, ngaahi fakaʻevaʻe. ʻUnu atu ʻa māmani ki he faingataʻa ange ʻekonōmika, e anga e fefakatauʻaki, ʻunu atu ʻa māmani ki he ngaahi meʻa ʻe toe fihi ange he kuonga fakaʻosi ko eni pea mo e fika 66 mo e tuʻu fili ko ia ʻo Kalaisi. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau hanganaki atu ko ē ki ai. Ka ke fakahaofi koe mei he fuʻu matangi ʻoku ʻamanaki hoko mai. Ke fakahaofi koe mei he fuʻu lōmaki ʻoku ʻamanaki, mo e tsunami ʻoku ʻamanaki hoko mai he ʻunivēsi ko eni. Kuo pau ke ke haʻu ʻo hū he ʻaʻake. Pea ko e ʻaʻake, ko Sīsū Kalaisi tofu pē ia. Ko e kolosi ia, feituʻu ia te ke hao ai ko Sīsū Kalaisi. ʻOku kei ava e matapā ʻi he ʻaho ʻe fitu. Pea ko e hili ʻaho ʻe fitu, pea toki tāpuni leva ʻe he ʻOtua. Pea toki hoko mai leva e lōmaki hoʻo lau ʻa Sēnesi 6, 7 pea mo e 8. Naʻe ʻosi fanongo atu pē ʻa Noa mei loto ki he tangi, Noa, Noa, toʻo ʻa e matapā. ʻOsi fanongo pē ko e leʻo honau neighbor, honau kaungāʻapi. Ko e leʻo ē, ko e mei tangata, ko e faʻē tangata ē, ko e mei te ʻapi ngāue. Malava pē ke ne fanongo mei loto ki hono leʻo. Ka naʻe ʻikai ke lava ʻa Noa ʻo fakaava ʻa e matapā. He ko e matapā ko ē naʻe tāpuni ʻe Sihova. Kapau ʻoku tāpuni ʻe Sihova, ko e nima pē ʻo Sihova te ne fakaava. He ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe ava e matapā. He ʻikai ke toe lava ʻe Noa ʻo fakaava. Ka ʻoku kei ava e matapā ʻa e ʻOtua mo ʻene meesi, mo ʻene kelesi, ʻoku tau moʻui he kuonga e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻoku kei ava e matapā, haʻu e tonga, hahake tokelau pea mo e lulunga, mou haʻu ki he matapā ʻoku ava e kelesi ʻa Sīsū Kalaisi. Ngāue ʻaonga ki he faingamālie, ʻoua te ke muʻa te ke vaʻinga ʻaki, kuo vave ke toe foki mai ʻa Sīsū, pea ʻoku hoko he ʻaho ni ngaahi ʻaho, tatau tofu pē mo e ngaahi ʻaho ko ia ʻo Noa. Naʻa nau kai mo inu, ko e kai mo inu, ko e meʻakai ʻoku nau kai fakaʻaho. Ko e kuonga ko ia ʻo Noa ʻi Sēnesi 6, 7 mo e 8, talamai, naʻe aʻu hake ki he ʻOtua e angahala. Ko ʻenau moʻui naʻe fuli ki, naʻa nau tafoki ʻaupito mei he ʻOtua. Naʻa nau tulia e mālie ʻo māmani ko eni mo e ngaahi moʻui fakalusa. Ko ʻenau meʻakai fakaʻaho naʻa nau kai mo inu, ko e ʻuhinga hoʻo kai mo ke inu ke hā, ke maʻu haʻo ivi mo haʻo mālohi. Ko e meʻa fakaʻaho, it is a daily thing. Ko e kai mo inu, ko ʻenau moʻui fakaʻaho pē ko e tulia e mālie ʻo māmani ko eni. Ko e mālie ʻoku ʻuhinga ia ko e hā, ko e covenant, ko e foʻi fuakava ia. Naʻa nau kovinānite kinautolu pea mo e angahala. Ko e engagement ko e ʻuhinga ia ko e fakatapui. Taimi ʻoku fakamaʻu ai ha meʻa, ha talavou pea mo e finemui, ko e fakatapui ki he mali. Naʻa nau fakatapui kinautolu ki he moʻui fakalusa. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē naʻa nau fai naʻe fakataumuʻa ia ki he angahala. Pea mo e moʻui fakalusa ʻunivēsi ko eni. Ko ʻenau meʻakai fakaʻaho, kai mo inu. Ko ʻenau kovinānite ia he mali. Ko ʻenau fakatapui ia naʻa nau fakamaʻu. Ko ʻenau moʻui he ʻaho kotoa pē. Ko e tulia pē fakaʻusaʻusa mo e tulia e mālie ʻo e māmani ko eni, ʻo pehē leva ʻe Mātiu, ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe hū ai ʻa Noa ki he ʻaʻake, mo e fanga monumanu, pea ava e matapā he ʻaho ʻe fitu, pea tāpuni ʻe Sihova, pea hoko mai leva e vai lahi. Ngāue ʻaonga ki he faingamālie, ʻoua te ke vaʻinga ʻaki, he ʻoku kei ava e matapā e kelesi ʻa e ʻOtua, pea ʻoku fakaafeʻi kiate koe ke ke haʻu ʻo hū, ko e matapā ʻoku kei ava, ko e ʻaʻake, ko e kolosi ʻo Sīsū Kalaisi, ke fai ho fakahaofi, ʻoku hū hake ʻa māmani ke toe kovi ange. ʻOku vave ke toe foki mai ʻa Sīsū, ko e peau kula ʻoku ʻamanaki hake mai, te ne hanga ʻo uesia kotoa e moʻui ʻa e fonua mo māmani. Kae fakahaofi koe he ʻaʻake ʻa Sīsū Kalaisi, he taimi te ke haʻu ai, tukulolo, te ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki, pea mo e Fakamoʻui. Tamai, ʻoku ou lotu ia ki he ʻAfiona, pea ʻilonga ha moʻui ʻoku ne kei maʻu e faingamālie ke kei fanongo ki hoʻo folofola. ʻOku ou lotu ia ʻe ʻOtua, tuku ke mau haʻu kotoa ki he ʻaʻake. Ko ʻemau haʻu pē ki he kolosi kia Sīsū Kalaisi, ko ia homau haoʻanga mo homau moʻuiʻanga. Pea ke fakahaofi kimautolu pea mei he lōmaki, mo e meʻa ʻoku ʻamanaki hoko mai ki he māmani ko eni. Fakahaofi kimautolu ʻe ʻOtua he meesi mo e kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.